Latin lyera ma mara a botwu kany. Ladit Rwot ma ilwongowa kany ki lawoti Rwot me Patongo ma neno odonyo kany kombeddi-ni, rwodi mukene ka wutye kany i nino matin, omegiwa, nyimegiwa ma wucung piwa i paliament, lacung dwar ma megwa ma mego, Honourable Minister dong odok woko pien tye ki peko kit ma nene owaco kany. Ludito dini, won kom abic ki lutela ma megi ducu, won kom adek ki lutela ma megi ducu ma gitye kany, Ladit DC, ludongo jo lira ma wego, ludongo jo lira ma mego, omegina, nyimegina, monna, litinna, wun weng ma wutye kany tin, amotowu dok bene apwoyo adada. An abedo latela kany, awoto kany gweng mapol, awoto i Agago, awoto i Acholi, ento wun lulyero ma malo, pe anongo kacokke mo ma jo lyero ogure ma an abino iye ma loyo matin. Angeyo ni tyen lok muweko kacokke eni dit kato mukene. Kacokke eni dano pe gucito i poto pien ceng abic nino me pur man cwir. Pien lok me kacokke ni lokke dit, lokke tut, lokke bene lit. Lokke mito iwiny ki iti, acwali waco ni agwoka lam. Omera owaco ki leb muno, existential situation, ka atemo gonyo ki i leb Acholi ni watye i to makwar, to me ayika. Ka ma cwinyi tye iye, to me ayika. Omera madit otito ki kore ki kore, an dong acwede acweda aye. Wek awac ni en oloki, wun wuwinyo an nino ducu. Lok aloko mapol adada i lyel, i gure mo pa Acholi, ma aloko iye lok me to paco pa Acholi. Ci wuwinyo ki bot omera madit. Otito ki kore ki kore ki kore. En ma wan wabedo wan Acholi, in, in, an, wan, wan iwa owoco, Acholi weng igi owoco, komwa mere gworo dano agwora nono, iwa macalo Acholi gin mo peke iye. Wan Acholi wabedo calo amor. Wun wuneno amor ka ocek malo. Ma tye ka lyero kit eni, Ka pe ingeya mo, ci pe ibibedo i te yaka mo, ni koni ka opoto wii, celo wii ci tyero oko. Ci amoo in, ka gwok nino omako wangi, bino poto i wii calo kono kwena aye opoto i wii. Kome dit ento iye gin nongo peke iye. Kakawa kit eno. Ento kakawa kit eno ni, kakawa yam obedo calo yago, yago munyak. Ka ibedo i tere, Ci opoto i wii, ka komi gum ci o ka longo guru joni konyi. Meno i Acholi ma yam. Acholi ma kom pol ma wa tye kany-ni weng pe oneno, tek kinywali tung mwaka pyerabicel ki wiye, in ingeyo mwaka ma kinywali iye, ka inywali mwaka pyerabicel abic, pien ma cwinyi dong lokke nongo itidi pe ingeyo komi. Ka kinywali ma kituro, ma min turo gamente, In pe ineno Acholi ma wan waneno? An bene aneno onongo peya aromo bedo won gang. Aneno Acholi kikome ma an pud latin. Ento tye ludongo mapol kany ma guneno Acholi, gin ma gilwongo ni Acholi, oneno jo lira ma giwaco ni jo lira, ma ka iwaco ni man latin lira, ka oa malo ka wot ki i tyeni. Pe iete i kome, pe ituko tung ming i kome. A nongo owot awota, mogo nongo cek ma titidi ki tyeni, ento ka a malo ka wot, ci inge ni man pe dano me tuko. Mogo dong oyubere naka malo. Ma ka neni ineno kulla ka calo wan neno pe wadongo ni neno kulla akula yaka anena. Ka oa malo ka wot. Ajulu ka a malo ka lok. Dong ni in latin omera, latin awaya, latin anera, latina kikome ni tekke gin ma in itye ka timone, gin ma itye ka wacone ni pe kakare, en aye bedo namba acel me waco ni in latin-ni mito kelo to i paco. Man acwelo ma an aneno ma dong peke. Acwelo ma dong me lara ngom-mi pe o i kot. Jo acel acel mogo acwelo pe iwaco ni jalle ki kite-ni, acel acel aye mito laro ngom ci giwaco ni jalle ki kite-ni. Ci gicako lubo tol. Kit dano a ki ni kwaro be yam kite eno, laro lee naka ma en pe onwoyo, waco ni en aye nwoyo wek kimine ringo me nwoya. Nongo kit dano nongo tye i anywalli, dok guyide ayida i kome. Ento kom acoli kikome-ni, kom acoli kikome, ka ludito acoli dong oloko, Awinyo bene ni, Oo, gilaro ngom ci kwela. Pe timme yam i acwele. Otyeno acwele a malo, latin ma mege aye onongo litino aryo olwenyo. En penyo ma mege-ni yenyo ka kwene ma latinne obalo iye. Ka i kom lweny-nyi libal pa latinne tye matitidi, yi i kom latinne malit adada. Koma mac aye balle dit. Pien te lokke ni ka icoko latinni tin, ci en ngeyo ni got tye mucung i nge. Ngeyo ni got amyel mucung i ngeya-ni tye i ngeye. Diki dong tiyo lok madit. Acwelo ma yam dworo ari mere neno owaco kany. Acwelo ma yam dworo ari. Acwelo ma yam ka ibino i gang pa Acholi later oryeki kany calo calo gin ni eni tent eni poto eni wan obedo iye nongo dero orye ki tyeni Ojak tye ki tenge ka ca, omin ojak mukene, lamin ojak dok tye ka dong jo mukene, naka bino i dero nyim lakodo me agikine. Ka wan apacoli-ni ka obino ci waco ni man, man odi me ngo? Cimo dero ni man odi me ngo? Meno aye cwiny ma aneno, nyo dong angeyo koma ento dong pwod madit peya aromo bedo ki ot. Aneno ki wanga, wun mapol wunu pe wuneno. Ci dong to piny obino, to paco obino, litino mo mapol ma kinywalogi nicakke i kare ma awaco-ni, gin tamo ni kit kwo ma gin ineno nino ducu-ni aye kit acoli, ka ma dong lit tutwal en eno, ka ma dong miyo apar. Myero gumini par, myero ijol tiki ki cingi kiti en-ni aye ni pol acwele ma kome dano mere kit ma weko acwele dong eno gibedo i wi lobo kit eno-ni. An awinyo ni acwele kobo lukec, aa kec, acwele okwan ki ngo? Acwele kobo dong ni kec. I dwe me acel acwele Acwali koko kec dwe me acel, dwe me adek acwali koko kec, dwe me abicel acwali koko kec, dwe me abongwen acwali koko kec naka dwe me apar wiye aryo. Yam odunge ki i acwali dum dwe me abicel cito dwe me abiro, cabit aryo, cabit adek acwali koko adada ni cabit adek nongo kwon pe, kec bene nongo kwon aye peke. Kwon aye nongo peke nongo kwon pe. Ci guwaco ni dwe odonge ni kec. Man odonge dong cakke i January naka i December i ot pa Acholi naka i ode an ma loko-nu. Odonge cakke i January naka naka i dwe me 12 i ot pa Acholi. Ka gwok botwu jo olira dok ber ci koni wun wuwacca ni aa kany-nyi doki pat wan aye Acholi ma dong megwa ber koni wun wuwacca. Ci ipinyo Acholi cako bedo kec nining? Pingo? Kot kit ma yam cwer-ni bedo pud cwer tin, kare mogo cwer cwer anywar, kare mogo cito woko pa neyone rii pe dwogo. Timme yam bene timme kit eno-ni. Ci onongo Acholi pe bedo ki kec nicakke i dwe me acel wa i dwe me 12, onongo pe timme. Ngo ma dong olokke i Acholi? Cakke mwaka ma min bino i gamente, amin orii i gamente mwaka abongwen, gamente olokke, gamente dok olokke. Gamente dok olokke ma dong tye iye mwaka dong cito pyerangwen. Wan Acholi wok i jami malit adada, jami madongo, jami malit. I dwe me angwen wacito wan ki ladit Ocan Meya, aneno Meya tye kwene. Wacito wan ki Meya Ocan ki jo mukene. Wacito Koboko i gang pa Ida mingi. Ni wamito litinowa, wan wakok tutwal, kitimo alany, giromo bedo ludit me romo bedo piny, kitimo alany maraco i komwa, warwenyo danowa, cogo dano kikome, cogo dano twoni. Ento myero gimato kwot, myero wabed wat, lubal dong gipeke, gibed wat wek litinowa ocak kwo manyen, ocito warwa. Jami ma wawok iye oneko paco adada. Lutela, jo ma nongo kom tela kikome, amyero orwerogi, mukene oryemogi, mogo kwon pe odwogo. Lumeno guboto odwogo, ocoyo litinowa i mony adada, oywayo moro paco. Morone mwaka alip aryo ki abicel ka luduk oling kany. Ento ma luduk oling, ma luduk oling, wan dong wawaco ni, 'Aa, kuc dong odwogo oko, kuc, kuc dong odwogo oko, wiwa owil oko. Lok ma onongo pe waloko i mwaka 2006, 2007, 2010, pud watye ka lokone tin i nge mwaka apar wiye aboro, pud watye ka lokone tin. Lok ma watye ka lokone kombeddi-ni, nongo pwoyo ma dano a ka myel me doko bur kulu, me dok ka kek, me dok aboko ding, me dok lapon omuk, nongo pwoyo walok lok ma dano pud pwoya ki kany, lok ma tin waloko-ni nongo pwoyo waloko. Kono nyo mwaka apar wiye aboro, Romo bedo ni onongo watye ka mukene, onongo watye ka loko lok mapat adada. Ento wabedo ni kuc dong odwogo. Bedo calo kit pye man, pye tye kit aryo ka opoto i ot. Acel ka opoto i odi, tek in iyabo doggola inyono piny kuman iwinyo kar, ci ingeyo ni pye tye kwene, tye i ot. Ci iyenyo kanya minne tye iye. Pye mo-ni wun wungeyo apokapokane. Angeyo meno ma tye i kin jo-nu, agoro ma pe aneno-ni, ka en aye kok ya nyo en aye timo laliling-ngi pe dong angeyo. In idonyo i ot pe iwinyo lokku mo, dong ipo ka baraja dong poto piny, ot dong ryebbe aryeba. En bino iye ki i nge dok ki i kem me dok paco, bino iye ocobo ot pa Acholi. Cwiny obedo mere ata kwidi odwogo. Acholi otimo kwidi ki ngo? Winy dong. Naka ni omera dong owaco mukene, omera madit owaco mukene. Acholi dong mon ma i acholi weng, dako mo i acholi ma nyeke pe, pe inongo. Mon acholi weng Nyikgi nyiya arege, kongo arege, gi dong odoko nyek mon. Pien co acoli weng dong tye ki mon aryo nyo adek. Dako man ma lim ma wonne ocito i kore-ni ki man ma en cito wiro kwa ki kwene kelo ni da kongo aye dong nyek dako-ne. Co acoli dong nyomo kongo aye dako me acel nyo dako me aryo. Meno dong kit ma watiyo ki kuc kwede. Mon bene acoli yam co pe ginywako. Yam co nyikgi bedo pe, dako pe ginywako. Cak in ikelo nyaka ngat dong inge ni in keni aye icware. Mon acwali bene dong coggi me aryo aye kongo. Mon acwali dong ginywako dong nywako dong co nywakogi. Co namba acel mucune wang tino ni koyo oneko i kori cuni mwaka acel ki nucu mwaka aryo. Yam anyira cwiny cuno mwaka aryo. Imyero kede i oro oro i aryo imyero kede ka dong ye ni in kare imito ada. Pe man en dong icwalo cal ci dong donyo i bac me cito Kampala pe peya orwako cwinyi. Anyira acoli, mon acoli, de nen dong Ki cupa kongo kulu, cupa kongo i cing nyako acoli, dako acoli ma won ot, dako ma won ot ma ode tye, ma kono ocito myel naka i te got amyel ma ngat pe neno, en cito i amyel centa, yaka kelo amola ni taga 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 ki kongo ce ni kongo pe, nen calo kongo-ni pe ony, kelo amola ni taga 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 ni en oluma adada. Man ide acoli mua ki i keny. Man aye dong Acholi ma kombeddi watye kwede. Litino awobe kono lumat kongo weng wot kabedo ducu inongo karaka. Kombeddi ni in kong icit wang ka molo kany nyo cit aywe pa lara. Cit i gang jo liro mo keken nyo i gang jo pa tongo nyo ka mo keken i Acholi. Biacara ma inongo i dog paco acel acel ma pe tur aye cato kongo, dukan kongo. Pe inongo ngat mo tye ka cato nyanya, pe inongo ngat mo tye ka cato layata, pe inongo ngat mo tye ka cato okwer, pe inongo ngat mo tye ka cato gweno. Ento ka ma dong co gure iye, naka mon bene lewic pe mako gilubo kor co iye, ka ma gicato dete, ka ma gicato kongo ma ilwongo nyinge torero. Torero ka torero. Konyo na neko co wang aryo-ni. En aye nongo i dog gangi pa cwel acel acel. Cen torero-ni awinyo jalle wiye kir calo wi okok kit an awinyo kede an gire Lubanga pe ikweda akweda ya pe imara amara pien pe aketo kongo mero i doga ma naka yam. Ci bene awoto i kin wun lumero-ni, awoto i kinwu-ni. Ka amito bilo cato bene acato goba goba kit wun wucato-ni. Awinyo ni torero en bwone woko ni en larem adada. In imato tung tung, diki dok idok i diki maya aryo adek kany idoko dako. Doko dako ma kuri. Dako-ni ma inyomo anyoma ki lim pa woru, ineno calo lameru, cwinyi dong pe romo tinge i kome, imito dong ki libi, imito dong, ento komi dong pe ye, pe dong tingo wiye. Man gin ma tye ka timme i Acoli, iwinyo? Gineno ki wangi, iwaco ni iye i Lubanga kicel mo keken, goba, en pe ye. Man gin ma tye ka timme i Acholi, Acholiwa-ni. Ka dong nyware woko kumeno, dong ito woko macalo laco, kom i kom mogo bedo mwaka adek. Ka dong neki dong ito me ayika, dong kiyiki. Ento ma in pud itye-ni, Kono man nongo omino pira KB ba? Kono KB bwony ki dako ne tiyo tong i kom KB ni ibwonyo ki dako na pingo? Ni kit en de ito oko ni ma nyuto pira dong mito dako ne. Tika timme i Acholi lweny lweny mogo nek mogo me jal me gang gugwang ka malo jal nya nga ociji ogoyo wer mo ni wer mo ni ma wenyo ni en ebaro ger Pwonye ger pa to kal wun guwinyo wero. Kono go kany ka ocidi tye koni kono go weri kany ci ka an lagoba ci inen mon jo lyera a malo ka myel myelo ki kiniga myel ni dong pak pien nongo ocidi ogoyo en kom lok aye dong eno ni ka nyen iger iye ni cware dong kongo nyeke be dong kongo Tye ka timme i Acholi pe botwu jo lyera keken. Kwan. Kare ma wan okwano ni cukul adek ki i Agago, cukul adek awecu pa tongo CC pa tongo Catholic Church ka ma an akwano iye ni lira pa Luo, lira Kato. Dano kato pyerangwen, dano kato pyeradek wiye, dano kato pyerangwen wiye. I Acholi, i Acholi, kono litino kato pyeradek wiye aryo, pyeradek wiye abic keken. Ha, lapwony, nongo lupwonye weng kadi icwi inyono, inyono pii mangic nongo lyet, nongo ibaca ger, ger calo oron. Ni pingo litino kato pyeradek wiye keken? Pe oo pyerangwen, pe oo pyerabic. Man acwali ma an aneno ma wan odongo iye. Kombeddi ni mwaka ki mwaka lira ka two pica me litino kato adi? Ko wacona. First grade bedo adi? I mwaka mo two pa tongo ma yam wan okato pyerangwen ki wiye ni, litino okato adek ki kwero. Ni okato adek kulu ki kwero. Kadi imito ngeno to paco eno. Wan yam wakato pyerangwen ngat a kwero pe, pien litino apar wiye abic pe okato pe gikwero. Yam ka wakato pyeradek en ma ca ger ma nongo cukul lingo ni tic tic tic. Man pa tongo kobe gilwongo ni pa tongo akwer. Litino okato adek ci wa jalo okato okato mo kikwero. Ento lwongo ni to paco, to piny, jowa eneno. Kwan kulu, kombeddi ni jo ma giyenyo kit ma dano kwo kwede, kilwongo ki leb munu ni Uganda Bureau of Statistics, gin gikwedo kit ma yam kikwedo lok me leyo i Uganda, ci Acholi kigweto jamigi weng. Acholi onongo ka igedo gin bedo namba acel ki jami mukene dyekal tye maber ento ka ma onongo ret Acholi dwogo piny aye onongo coron pe i gang Acholi kato mere i lum calo kor mujong. Ento kombeddi ni jami nu weng naka ot Acholi obedo neno lit Acholi obedo luko ot ki nen mo we icit yo tung piny ka ca nongo otte kiluko atata mogo ma calo ot dyel. Jo eno-ni kwed ma ka megwu wun jowa, winy, winy. I kwed pa jo-nu, gin giwaco mwaka ki mwaka i cam, jo ma dong nama coko, ma dong camgi lit dong loyo, ma gin dong loyo i can, ma gin onongo pe i cinggi dong loyo aye kor mojong. Jo ma lubo kor kor mojong Acholi i kaka ma tye Acholi 50 wiye 50 cito 70 ni Acholi dong cangi dong tye i yibe. Acholi tye ki yib dano ka can. Acholi kono pien gibino ginongo ni wun lukec dwe 12 ginongo ni Gangu gin mo pe. Bot ngo ma tye? Acwalo ka opuro sunflower ni jal jal acek i wange ciling tye i sunflower. Ipuro can ci iwaco ni ciling tye i sunflower ni soya idong ciling tye iye. Puro can an bene lapur soya an bene lapur sunflower apuro anywagi eno ni weng watye ka puro can. Eno ni tuma idong pe bali eno ni akwanyo bal o ki i wii. Pien peke ikelli gin ma myero ipur lonyo, ento ni balli peke. Cwalo ipuro pamba ka onongo alip miya abiro, nen twon co. Bino mato amyel kany cabit acel yaka dok gang. Ni inongo lim adada. Ngat ma puro mwany, wabidwogo i lok ka mwany. Ngat ma puro mwany, in inongo alip miya abiro, alip miya abic, en nongo ciling milion 20. Pe dongo, pe lek. Kome tye. Ento mwany dongo amyel kany loyo Buganda, ento pe ineno yat mwany acel mo kany. Dongo kany adada. Nyak ma nongo jange ni eni tye ka rero leme ki ngom. Inu kikene pe balu. Ento man me puro soya, me puro nyim, me puro pul, me puro kal, wan wadongo. Wan wadongo i kare ma mon Acholi kabi tobi dero, kabi konyo me yubo tobi, kabi bene kikwanyo ki wi cing dano. An aneno omegiwa yam kwanyo kabi ki wi cinge kiti yaka pworo i kom kale nongo kwonne kwon kale kale aye kicito ka rego ni en aye weko gamo lak kom maber pe angeyo tye diro mo ma mon waco. Kom bedo ni acel dong dek doo kukor wanyako neno omegiwa cito odiko dwogo naka ca abongwen kukor ni rwet dono kale yako dong mo gin mo obedo calo koi doyo ki kale acwelo ma kom bed ni kabii pe lworo ceng kabii pe lworo doo man dong acwelo ma kom bedo ba ni kabii pe lworo doo nongo dong kede i kom doo kumeno pidi nen Ngat ma camo kwon ki ngat ma camo kabir, del kome pat, del kome pat. Ento en ngat ma camo kabir kombeddi-ni, ma kono otum atuma-ni, omedo dok ki torero i kom kabir aregi. En ma yam megiwa mol lok i poto cawa 11 ki nucu 12-ni, mon ma kombeddi Naka ne ambassador olaro tunu wa ne nongo mon aye gicito, nongo co pe i kingi. Nen, ceng jany cawa aryo ki nucu lutino gudonyo i ot kwan. Inongo min aya ni, min aya icito kwede ni atye ka molo i poto. Cawa aryo ki nucu ni en tye ka molo i poto. Ni mol eno. Cito dong nongo ceng dong ogedo ode ki i potone. Ka dong icako tic dong inongo lyeto. Min kiden mumol loko naka ne kit ma yam macon-ni, ceng atuc onongo kwok dong i kom min kiden, pe winyo ceng. Pur wa cawa abicel nyaka twon. Man mega myero aya gire caa angwen dong dwogo oko ni ceng dong dyel. Pien myero aya lamat mat aregi. Cito gin odero acwero odero bene lamat aregi muywek. Tongo pe tyeko ker acel. Nongo kome mak, kome ni mak. Man tye ka timme i Acholi weng. Ka pe tye ka timme bot wun jo lyera, wun lugom lugum kom adada. Ka pe, kany ce wun lugum kom. Man aye apokapoka me acel ma yam cel ma kombeddi. Myero inen kec kit ma yam kit mon ma nene omyelo acut kany ma nene omyelo i bwota kany eni ka inongo ki i poto doo calo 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 anya jo-ni mubedo piny eni inongo nongo komgi tiko keken nongo tye ka pur ento nongo tiko kade i kome ci ipenyo wek kong jo kany mono puru ki tiko i komgi pingo nongo kade naka ngute weng tiko keken naka naka tur nyime eni weng tiko keken wot icit cok eni itye ka neno ne ni pe tiko itye ka neno gwok aye gwok me yot kom nongo olonge calo tiko Acwele ma kombeddi kun naka an bene ba kono alony cat lacak pur gwok ma dong cok ki koma calo lalele pe lungnge gwok arege cok ki koma calo lalele wun wuneno lalele kit obedo kwede en aye gwok ma dong cok ki koma cwele kombeddi doko lukec wacito i nam okoro lacang man Wanongo ni cukul moni i kare mo litino tye apar, primary school, litino tye apar wiye abicel, acel, aryo, adek, angwen, abic, abicel, abiro, aboro, abongwen, apar, apar wiye acel, apar wiye aryo, apar wiye adek, apar wiye angwen, apar wiye abic, apar wiye abicel. Dok kwano litino me cukul eno nio atyeko woko dong. Peko kwan acel. Ada, pien jo ma kwero lok owaco ni, Kwan i Acholi, kwan pe. Ento ma kono gin waco atir ni kwan pe-ni, gin waco ni Acholi ye namba coko i lok me kwan. An akwero woko ni Acholi pe namba coko. Kubi mono myero acut kany, kuman-ni go? An pe acito ka myelo acut. Kiromo waco ni, Wuwiny dolo ki mon mumyelo acut-ti, anga mumyelo acut, anga mumyelo acut maber loyo? Kiromo waco kipenyo ni, Kin an ki jo mumyelo-ni, anga mumyelo maber loyo? Ma kun an abedo abeda, abedo lanenu. Acholi pe i pyem lok me kwan. Pe giweno ni Acholi namba cok. Acholi tye ka neno ka dano tye ka kwan. Pe angeyo anga ma namba cok ento Acholi pe namba coko pien Acholi pe i pyem. Acholi luneno. Kom an angeyo gono lukeme-ni, myero ducu an aneno KB ki ka gipyem. Pe giromo waco ni wan i KB anga ma goyo lukeme loyo lawote ma kun an laneno. Wuwiny maber, ka imito ngeyo ka ma to paco dong lit, dong lit, dok bene dong obit runyo acoli nakanaka naka acoli dong bedo pe, lok me kwan, lok me kwan, lok me kwan, lok mukene ni ka iporo ki lok me kwan lokke tye tyen pien cobone bene i caa-ni wan wamoko wan kedwu bene atitwu koni kit ma waromo timone kwede ci kong orweny woko ki bot jo lira kany kong atata-ni rweny woko. Lok ni kec tye bot jo lira-ni bene rweny woko. Wan wan aye bene waromo timone wa kedwu. Ento lok me kwan ka watuko atuka obiterowa mwaka miya acel yaka wadwogo ka ma watye iye-ni ka komwa gum. Ento ka pol litinowa dong tamo ni kit kwo eno, aa, wan dong tye acwele me agikki-ni, wan en pe waloko ni acwele me agikki-ni. Yam ka iuc ki kwot ki tong ka awobini tye, Calo calo kancil obollene ki omegine ka guketo i bar keni ma nongo wuc awuca ki tong. Jo mukene cogine uc ki kaba, pe mako alwiro mako kaba i uc kwede. Nongo kwotte cung nakanaka naka ka acung ci nongo pe inena ki i ngeye. Ci wene won gang wene i yo ganga tye. Ka ituko kwede ci wene koni aoro gogina i komi. Meno acwele ma yam. Mono dong okelo kwot mapat. Kadi dong ingeyo uc ki tong ki kwot nining, mono okelo gin mapat. Pien kwot gengo tong, kwot romo gengo atero ka nene bino ka tero nen. Lutuku ma iye col-li gina ki i lutuku kwot gengo. Wek in igeng gin ma a ki lutuku ma i lutuku, kwot ma in iromo gengone kwede, kwotte nyinge buk, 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 buk ma kicoyo i gang kwan-ni. Tong bene ma kobo in iromo cobo ki me rok, tong ma myero litino acholi weng gungak kwede i dyekalgi i yo me cito i cukul, i yo me dwogo paco i dye cukul. Kwotte nyinge buk, kalamme aye tong. Ka dong pe i gangi, ma litino tye i gangi ma myero gubed cito i cukul, pe gitye ka cito i cukul, ibineno ni mego owero kany ni wacul litino ki ngo. Ento mingi ni to paco malit adada lok me kwan. Ma ka ma myero wacur iye, wacuro larum macon ma lwinyo tek, pien dong warwenyo kare malac adada ma mako dano itye ka ngwec ki tyeno. Kadi in jo lyera nongo dong ingweco nining icito Gulu, jo mukene dong gungweco ki tyengi ki kona kilak me ngwec cito Gulu. Nongo in wod jo lyera moni ingweco, ingweco calo malaika ci imako jo ca. Tika owinyo man? Ci imakogi ni me mako jo ma tye ka ngwec, jo pa tongo, jo pa arabongo, jo myeo pa cwa, jo adilang, gin dong tye kore ki lak ka ngwec gitye. In bene ia i korgi ki amyel kany ni imakogi me o kulu, nongo in langwec. Ka ma Acholi tye iye eno, jo me Uganda i lok me kwan tye kore ki lak, wan pud watye kany, ento wan weng wamito cito kulu. Ci wawaco ni, Kadi gin dong ooko kulu, pien kulu kunnu pe pong, wan bene myero wacak ngwec kombeddi, pe diki, wacak ngwec kombeddi-ni. Gin o kulu, nongo wan dong watye lalogi. Gin pud tye ka mato cai, nongo wan mato yat. Ento dong gicamo lanc, nongo jo, jo lyero bene dong tye ki jo pa tongo ka camo lanc, ka camo capa. Wutye winyo man? Man gin ma dong pire lit, pire lit ma myero waketi i tic. Adwogi iye kombeddi. Kitwa, kitwa macalo Acholi, kitwa macalo Acholi. Omera nene owaco, awara, goba, goba me kinywalo anywala, Acholi dong nywalo goba kombeddi. Pien ni an aromo cako waco goba mo i kom Amos Okot, Ci ka mac dong naka keng woko ni ko, naka ko winy dong tye ka lok i koma, kadi kong pe tye lok i koma. Ni Amos in lagoba, man nongo an dong atye ka waco goba ba, ladit Amos tye kwene mo. O, enene, ni lok Amos owaco kany-nyi goba, an lawor, acito ka dwa i dog dong lango, anongo Amos Lango mino jing apar. Man dok man an dano madit atye ka lok i kom wutyeko winyo man eni Acholi dong timo lok ma kite me waco twon goba i kom lawote Honourable bed piny amiyo macalo labol. Me tingo twon loko mo Acholi yam lworo arii Acholi yam lworo tingo lok goba i kom dano. Acholi bene waco ni, Ka awaco i kom Amos kit tyen-ni, lok goba ma an bene angeyo ni lok goba. Atye ka mini Amos ngo? Gum. Acholi waco ni ngo? Ni kwo ka nga? Kwo ka nga? Kwo ki lalam. Ngeyo lok eni? Acholi pwony pa Acholi yam ni, Ka adega Amos okok, akelo lok goba i kome cawa weng. Atye ka miro gum aye, goba man atye ka waco i kome-ni obitiyo i koma, obitiyo i kom litinna, obitiyo i kom likwaya. Meno gin ma Acholi pwonyo. Acholi ma kombeddi dong pe ngeyo ni in iwaco lok goba i kom ngat mo ni itye ka cwalo en gum aye. En goba, gin onongo imito ni goba gutime i komi-ni, timme i komi. Man gin ma yam ludito pwonyowa. Ludito Acholi kombeddi dong pe pwonyo litino lok meno. Awinyo wulwongo lok kom lar ango? Lar ango? Aya. Dong, ci atittiwu dong gin muweko wan watye kany. To paco nyo peko mumako Acholi pe ocakke ki lweny man muweko wan obedo i kem. Acholi oneno peko wang mapol adada. Abiwecci omego ma wun wungeyo ma jo lira, pien history pa Acholi kicoyo i wer, wer otole, wer apiti, wer bwola, larakaraka, wer akel, lamuya. Gin ma yam Acholi omyero wegi tye ma nongo coyo history ka Acholi. Jo liro oa ki i wi got lapono en ki nyam dere muko dano ki wi got ilwongo ni lapono muk nying ne lapono muk-ki pe ni got aye omuk dano aye oa ki wi got lapono. Jo liro oa Cit i got Ojwang ki i Otuke i distrik kany. A ki i got Ojwang cito i wi ngeta, i nget komboni, nyo ka ma kilwongo ni ngeta got can. Langi wan lwongo ni lango dyel me poko ki lango dyang. Langi obino onongo jo lira kunnu. Kilwenyo gibedo lurem, kilwenyo gibedo lurem. Naka kaki jo lyero mapol odong kunnu. Kaka me Agor dong gilwongo ni Ogora. Kit gilwongo Acholi ni Ocole-ni, gin bene gilwongo Agor ni Ogora. Kaka pa Cecilia ogwalgi kaka Agoro ma mego kany-nyi. Kaka pa Honourable David Lagen-gi, Joka Dyang, kilwongogi kunnu ni Nywal Ipyeda. Tye i lango kany. Ento gin muweko jo liro odwogo kany, winj maber, two dye, two anyo, ngat acoli, poto kolo wote, poto mogo dode adoda, neko dano adada. Ci acoli waco ni lango ma lango wan olwongo ni lango dyel, langi ma megwa me Lira district apac ki ngo gini, ni jone aye ocoyo twone acoya i kom dano. Langi waco ni ento pe lok ada, pien gire bene oneko langi. Odyer ka obino, dyer rac adada, wun dong pe wuneno dyer, two dong bino calo anyo, nyo bino calo ogwok igwodi aye. Meno dyer ma dong lagang pii gudyer en aye dong gwok igwoda. Jo lira owaco ki twon jok ane tye kany mono ci jok ane ka in ikaka ka ne ko iting cingi malo ting mere cingi kany nongo jok ane pe ki bot jo lira kany ka ne tye peke in bene ka ne mukene i kin dano kany pe Winy, gitye gitye kany, jokane apwoyo. Winy maber, atye ka waco man ci atito i kom gin oweko cen wan wabino kany. Twoni, twoni jo lira tye okelo cibatum ki ominne latigo yele tum. Mingi to ongola, to ongola latir. A ki i ot ma min owiny dolo a ki iye-ni. Kom ot eno-ni abirone wan ni Cibatum. Ka nongo i kit me lwongo, an alwongo okelo Cibatum ni omara. Jo lyel owaco ni, Lweny ma dong kicoyo gem aye i kom dano-ni, wan pe waromo lweny eno-ni. Cibatum dwok woko paco. Wan wudok ka ma kor mujong oringowa ki iye ki kec-ni, ma ca-ni tong to to tong, tong ma kili, to tong ma kili. Neko lulweny, neko an, ento latinna me mwaka apar pe gineko. Cik pa jo macon yam, latin me mwaka apar ineko an, ento inguno laa i cing latin me mwaka apar-ni, irudo i kore ni, Dong ki yot kom wan odwogo dok olwenyo kedi. Ci dano owaco ni maca-ni neko jo madongo, neko lulweny keken, weko litino, weko mon, odyer, ngat acoli, anyo, pe weko ngatti mo. Ee, okelo cimo tung gwoka paco, wanga yora ki weko welo. Ee, wanga yora kara rac. Awanga yo oneko woda ye ye omera ye tong makele loro ato paco ma gitegi ye. Neko wod aye obedo wanga yo rac iweko wod odong ee wanga yore kara rac wanga dok anen ma jo olyero omyero bwolo ka ci gin pu ot owene aryemo ki adwogo ki kany pien ka in lalira ci imyero bwolo me pe imyero wer pa Cibatum ci nongo pud pe imyero bwola ka in lalira iwinyo man pien lokke dit adada. Meno wer ma jo lira myelo kijong kwede ajonga. Pien bwolo weng jo man tye ki megi, wan bene watye ki mego gutongo ito amyel. Yam iwaco ni co pe ci inongo co i wi amyel tongo calo wedi, wan bene wamyelo mego wajong kwede onyo mwonyo mwonyo kato kato kalangore kiri abalo karima. Meno wer ma wan wajong kwede. Me jo lira Cibatum dwoka paco wanga yo rac. Ci Cibatum odwogi dano, ominne latigo yele tum, two oneko oko. Cibatum waco ni, En eto i kor ominne, jo liro owaco ni pe, dwoka paco. Jo liro bene owero Wer ma ki nying latigo yele tum. Yelatigo yele tum dwoka gangwa, Yelatigo yo yele tum dwoka paco, Yelatigo neko mera ye oboca, Yelatigo yo ciko tum dwoka gangwa, Yelatigo yo yele tum. Man wer ma jo lira yaro ki bar. Ma wun dong wero wer dong rubo ki wer jo pa Emol, wer wun jo lira me bwara tye yele tum pi latigo. Okelo cebo tung wek ni en pe edwogo pien two oneko minne. Meno twon jo lira odwogo jo lira wa onywalo litinne boro omako amoyi opiyo dil imoto welo ka iyeng. Litino pa Cibatum i lweny me payo mon mwaka aparaboro gin twone ka rwot lakidi medo moi. Gucito woko i abac kare ma muno dong obino oturo piny. Bol omako moi orweny naka pe kingeyo kwena mucito iye. Ento wod pa Opiyo odil i moto welo ka iyeng, odonyo i mony gin ni babana munywala ni Jon ocito ka lweny i kom Abicinia, onongo opiyo i moto welo ka iyeng i Malire i Abicinia ma kome yam oweko wode i ic ocako latigo omin wonne ma yam oto i lango kaca. Ecau latigo gange tye geregere kany ki i cukul geregere ki tung kumalo ki inongo gang Ecau latigo lakwar okelo cibatum ma odwogo jo lira jo lira owaco ni wadok i to cani ma cani tone pe tyeko dano neko twoni keken To tong ma kiri pe tyeko dano, neko twoni, litino olok. Tong ma kiri loto dano, to paco ma ibedo iye i wanga yo, neko woda yo, jiba tum dwoka gangwa, wanga yo rac iweko welo dong i tim, ee wanga yo ni kara rac, a wanga yo. Wuwinyo man? Dwogo jo lira kany. Wan jo pa tongo bene ka nino ma cito pa tongo ca wer jo pa tongo megi ma gin odwogo kede ki i labora kunu. Gin oa ki i gangi labora en ma wun jo lira dong wubedo iye ma pud culo rent botwa ni. A ki kenyo cito piny wa labora. Jo ajalo a ka tede. Ka in icito odong, latin got mo tye tung lango, kilwongo ni Atede. Tung eni got Jalero. Gua ki kenyo bino kany ma kilwongo ni Gulu, kany-nyi kome kilwongo ni Ogur Gulu. Got gi Atede tye kenyo. Jo Ajaro obino i Kijer, en ma wun wutye iye-ni. Jo Ajaro ocito wa piny wa i koc. Gulu ma kome citi dong i gang jo Ajara en gulu mua ki kany iye gicwalo kunu. Ka ma jo Ajara owok iye inongo gulu, gulu, gulu. Wa Ajara gulu tye botwu kany. Were tye ma mala moi, jo Ajara owaco ni mala moi dwoka gangwa kabedo pe giketo ko gul mo. Mala moi wer labala jo Ajara. Meno twoni, twoni mugamo jo gang giko ni weng. Mego wawero, awobo pyem pi lungori, awobo pako tong ni gidok i wi amyel, got two muywek. Ci dano odwogo ki ka ma peko ocwalogi iye, odwogo paco, naka jo liro mukene tye kany kunu. Mukene lawor dong kot ma jo oryemowu dwogo kany, iya yom ni dano tye ka dok malo. Man oweco wiye wiye keken. Ento, ento, man me lweny eni mutimme i Acholi, kabedo mogo i Acholi, ambassador, kabedo mukene i Acholi calo pa bor, dano obedo i kem romo mwaka pyeraryo, apar ki wiye. I Agago dano ocako bedo i kem mwaka alip 2002. Ma bal dong otimme i geregere i opota ma kitero dano i abulu ni dang ka dong jo pa tongo ki ka mukene. Mwaka angwen keken lweny otyek koko dano odok paco. An dong amito penyo wun jo lira. Jo lira dong pe onywalo cibatum mo mukene I kin wun jo lira eno wubedo kany, naka mukene ma pe keni. Twon mo pe bot jo lira me kwanyo jo lira-o ki i to paco ma gidagi gibino i kwo maber. Peke. Pe amito lagamme. Gam ki i cwinyi. Wun jo lira bene wubed piny ma an dok peke. Ni ada, ka Cibatum okelo jo lira ki te got ngeta, odwogi wa Wakany wi got lapong. En remo pa Cibatum-mi, remo pa twoni, jo lyeto mukene-ni, en en wun-ni tye i kinwu kany. Ada, ngatwu mo, wun ludito kaka jo lira, wun Cibatum me lira, wun weng Cibatum ludito kaka. Ada, me kaka jo ka lee, jo ka tugo. Jok adyang, jok arenga, kaka mapat pat ma i lira jo agoro. Ada, kaka ma i lira pe romo bedo piny ci moko ni ma dong tye ka nekowa marac tutwal ma weko dong wan kitwa peke, watye ka babbe ababa. Dok bene anyimwa peke ni namba acel mato kongo mat ming ming. Ada, i kin kaka man akwanogi ki jo mukene ma pe akwano-ni, dok amwong wun pa neo ka mamana. Ada, twoni pe i kakawu me waco ni, 'Nicakke diki, dako jo lira mo, dako jo ka mwong mo pe bimako kongo i cinge, ni tye ka mato dyeceng, tye ka myel i teng yo, eno ni mito Lubanga ki i wi poto. Mito Yoweri ki Kampala mito owiny dwano ki tugi pa tongo me bino ka waco ne ni wumok cik eni ni awobi mo ma kinongo tye ka mato kongo ming ming in won gang to ka ji tye i poto in ijwayo dogi ka rege iwoko dogi bene ka rege odiko ni eni ki i kakawa. Wan jo ka toro, nicakke tin naka Yecu dwogo pe bitimme. Eno ni loyo wan Acholi me moko ne kaki ma i Acholi ducu loyo wa. Gin wan obino iye nenu loyo wa. Pien ni i gang ma latin ma myero ocit i gang kwan pe tye ka wic ki buk ki kalam, pe tye ka cito i cukul. Ento pe obitimo i dog kakawa. Ada, loyowa ni kiwaco ni kec tye i Acholi dwe me acel naka dwe me 12. Ci wun kaka wun jo lira me bedo piny me waco ni ot acel acel, ot acel acel Ka itye ki dako acel, nongo kero acel. Ka gitye ki mon aryo nyo adek, dako acel acel nongo kerone bene pat. Ki ladako acel acel, in won gang, wan obino macalo kaka, nyutiwa poto gwanna-ni ki kwene, ma tyen gwanna cakke 50 cito anyim, nyutiwa ki kwene, mega otti, mega otti ki mega otti. Eni loyo ludito kaka. Ka apenyowu, pe amito lagam i caa-ni. Wun aye wugam ki i cwinywu. Pien ka gwanna tye i gangi, ka iweko mat mingming ma cwodi mol i poto cawa 12, ma kwok ciko dwogo i kom acwodi, kilwongo gin mukene iye i kom acwodi pe kec. Lit adada ni kiwaco ni acwodi lukec. Acwodi dong pe obedo ni gin yam pe timme. Acwodi yam pe obino i kacokke kit-ti, ka itedo dek ci dek orii cawa 11, 12 kini in ipud imiyo. Nongo acwodi dong oketo ocito gangi. Dyekeni dong kenyo. Kombeddi acwodi dong in ikelo dek cawa 11, 12 ni ngat ma camo pe. Nongo kilaro dek naka kireto cupuria woko piny. Dong timme kombeddi ni i Acholi. Inen ka ma Acholi oa ki iye, kan Acholi dong tye iye. Kadi yam luwaka marac. Yam okcon ka Acholi ma an aneno ki wanga, okcon ka Acholi kun oming mo time ni neko dyel ni yubo ka mucomo idok ki ringo ni ni gangi. Laco Acholi ma cito ka bedo i te bolo ni camo dek mua ki i gang a dakone. Yam peke, pe timme. Wan oneno ki bot lami adwari kany. Codi yer adada. Kombeddi dong, litine kono obuto kec, en dong ni rom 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 ki opego, wi opego, ni ni pok jal, ni pok jal. Ento ogange kec. Lungo kongo i wiye, lokke pe. Cuk ilanget litino kwan nego man acwele ma kombeddi-ni. Acwele ma dong pe luwaka, acwele ma dong ineno ci kadi ka iono aona ci aona-ni koro oko calo yamo ma koro kom ogweno. Meno aye acwele ma kombeddi-ni. Ci aloko. Wun wungeyo, wun lutwa, wungeyo ni aloko lokke mada, aloko i kabedo mapol. Aloko wa Lubanga ool kweda o. Ci Lubanga owaco ni, An ma pe acok kwedi tutwal-li, en pe bikwe lamung mo-ni. Lubanga okelo bot omera madit man an oloko ki i nyima, ambassador olara kunu. Neno, olaro kun latin got tyen, got abyel, myero wuwiny man maber. Kwarone madit okema, ma obedo lakwar latin pa otongo me aryo ma kilwongo ni Atego. Latin pa otongo me acel kilwongo ni Winy Mono, en ocito obedo i wi got Agilang, ka lukaki mapol dong odonyo bote. Latin pa otongo me aryo Atego odong gin ki omine lugeng te got enni camo ker pa otongo. Ka latin pa otongo me adek lugeng en aye dong an. Latin pa otongo ma kilwongo ni Atego en aye ambassador Olaro Otuno. Guwinyo man, latin pa otongo me acel en aye Rwot Matayo Lamot. Meno lakwar winy moni. Lubanga ocito bote aye, owaco ni, Aneno kit a ii tye ka wang kwede, aneno lok mo omedo tye ka cung i kin dano, ento lokke-ni pe obikelo alokaloka. Ket bote, ito tam ma ka mego-ni, ci obino bota, kit ma wan Acholi, tam en tamo-ni, An akwero, omega-ni en kwero. Ci Lubanga dok owaco ni, Wun weng wutye ka loko lok acel, wun weng wutye ka cito i wang it acel, ngat wek ikwany yoni, ngat wek ikwany yoni, wun weng wucito i dog kulu acel. Ci wabamo tamwa, en orwo i kacokke ma wabedo kwede i ganga ma romo wang angwen abic. Ka litino acwel okatti woko, kit ma litino acwel okatti woko ki dyere, Mukene a naka ki Nairobi bino Kampala i kacokke pa Acholi, kacokke me cwercwiny. Ni twon wang bur, twon adola eni, bur madit kuman eni. Dong wawek ni kungwal Acholi o naka ki ngun tyen Acholi o mono, ki wek dong lwang aye olony kwede, kede wan myero watim gin mo. Pe wamoko ni myero kitim gin mo. Wun weng bene nino ducu wuwaco ni gitim gin mo, ci wa a ki i lok ni gitim gin mo me wacone ni, Wun litino acwele mudyere ni, kwany kwany man-ni, wukwany man-ni, wukwany man-ni, dul ma romo apar wiye abicel i kit me kwowa, kwan, pur. Kit me kwo ki mukene ocwalowa i pong dwongo. Ocwalowa i pong dwongo. An onongo ka onongo ato, onongo ato two cwiny. Two cwiny maro neko lumat aregi. Ento onongo two cwiny oneka bene koma rege pe i koma. Pi lita gin ma an aneno, ma nongo aneno calo town, nongo nen calo ape iye Acholi, nongo calo atye i rok, nongo calo atye, jone giloko leb Acholi ento gin pe Acholi. Ci ma an aneno dano ocito i kom twon, dano a ki i lapono kany ki cilingnge, mogo bene odeno adena, mogo but ciling ma onongo mito yubo me cwalo ki latin i cukul, wa i min kiden, aa, miya ci lok cani, lok cani. Ci dano ocito, wan bene wacako ki announcement ni gin mo me acama madii peke. Ka obino otigo wacamo otigo, ka ajonga wacamo kacel, ka muranga anyoya wacamo anyoya eno eno kacel. Ci dano ogamowa ni, Wan kede ki kec wabibed ka nyen adek. Nen bwoma dong kit ocako elle kede kit eni. Ci Acholi oloko, Acholi oloko, ci awaco ni, Ku, wan kara pud watye do. Ku, jami kare ka Lubanga aye tye iye, tine tye ma, tine tye mapat, ticce bene bedo pat. Pien eni Lubanga aye okwiro lok i cwiny omera madit Ambassador Olaro Oduny ni lutuwu pe romo bedo kit i in itye, lutuwu pe romo bedo kit i in omegini, nyemegini tye, ludito gangwu tye. Tel yo bot i bar, tel wi otole. Cito kong dwong, kong dwong omok, omoko, ooro wan, oketo pol i nguta, oketo pol i ngut olaro otunu. Olaro otunu woto i bur, an awoto i teri. Nongo cit ka puro poto kacoli ki lok. Me ka Yecu yam ooro dano pyerabiro wiye aryo, owaco ni, Ka jo ma pe winyo lokwu ma dek winyo lokwu ci wutim kumene, teng tyenwu kuman ni-go. Baibul man akwano ni waco kume pe angeyo mege pe waco bene kumeno. Ento Lubanga owaco ni, Kadi wunong jo ma pe winyo lok, lok me tengo tyenwu-ni, pe wuteng tyenwu. Jo odikke kun ni gidong loyo naka wanga gin owinyo lok me kit ma Lubanga owacowa iye. Pe peya wanongo ka mo ma lok me roco paco, lok me lit ka to paco pe donyo i cwiny dano matut, ka gwok abicako nongone bot jo lyera. Wan owoto tin dong nino pyeraryo wiye aryo, kabedo kabedo mapatpat dong man gwang pyeraryo wiye aryo. Dok bene ka ma waloko iye-ni, Naka nen mo mere tye ka lok, wangu keken i kome. An ma tye ka lok, wangu keken i kome. Kacokke mukene weng nongo Martha tye ka boko lok ka gin lukema, nongo anga tye ka timo. Ma ka ma an awoto iye i Acholi, myero aminwu ripot. Lok me to paco pa Acholi, lok me roco paco, wek wa a ki twon bur madit ma ingote kuman pe ineno tere. Myero waa ki kunnu wakati woko ni tala lok eno-ni acodi weng jolo dok pe giloko ma pyem pe angeyo bot wun jo lira. Gin mukelowa eno ni Lubanga aye ooro omera madit Ambassador Olaro Tunu. Lubanga aye ooro wan. Tic en pe tye ka tiro ticce, ento pe tye ka tiro ticce. Watye ka tiro tic pa Rwot Lacwec bot danone ma en oketo i lobo. Ento Lubanga bene tiyo ki tango, yo ma en tiyo kwede en nenu. Dok lok ma watye ka wot iye-ni, winy maber, wi biye peke iye. Wi biye kwa NRM, kwa FDC, kwa nup, pe angeyo jo mukene doki. Dini peke iye kwa Katoli, kwa Purotanti, kwa jo mularre, kwa Cilam, kwa jo ma cito i abila ma cito bot ajwaka. Enoni peke iye. Pien lawor ma giringo konygi gicito i kem-mi, pe tye purtato mo mudong gang, pe tye katolo mo mudong gang, lu FDC pe odong gang. Naka kome jo me lung waco ni ka wubolo ki bot FDC ci badwogo paco ni FDC bedo obedo i kem kedwu kacel. Pien ka miyo timo mo ocito nongo Kingolo doge woko kitongo woko ki panga nining? Ci gin ma wan obino iye ni politics peke iye. Wan pe obino ni bol ingadi kwir, wan pe obino ni bol ingadi kwir. To bene ka waloko lok me roco paco, lok me kwanyo acwelo ki i bur, pe wakel lok me wi pye, pe wakel lok me dini, pe wakel lok me apokapoka me kaka iye. Pien to paco lit, lit adada, lit, lit dok lit. Pien ka wamedde kit-ti, bitero mwaka miya aryo yako binongo latin acweli ma bino cok ki ka ma owiny dolo iye. Bitero mwaka miya adek ka ibinongo latin acweli mo ma cito cok namba aryo ki i wi lobo, kilwongogi ni namba aryo ki i wi lobo, Secretary General me United Nations, jo ma loyo wi lobo, en namba aryo, obedo namba aryo. Ento ineno bino kany kobeni, pe bene nyutti ni twon oluma mo adada. Wan gire obedo ki deyo me ngo? En, in ineno en dong ene. Kome ene. Lubanga oyero en wek okwer lacwec adada, dok otiyo gin ki cwinye weng. I dwe me Decemba ma dong cok ka cok me pong dwong, an agono en cim cawa abongwen me dyeceng. Awaco ni ambassador wacca lok ada, in icamo dong nia abicam mero eno. In itye bura ki Kampala, alegi mere alega, iromo bwona bene, ento tim ber pe ibwona. Odi ia icit icub gin mo, cit icub gin mo ento idwog ka tic. Latin lamar ni tiyo wa i cawa aboro me wor i lok me pongo dwon, i lok me roco paco acel, lok me lweny i kom to paco. Kitye ka lwongo en Amerika i kacokke bot me jami madongo. Pe cito waco ni lok ma paco-ni, ni lok ma paco-ni lok ma pire tek adada tye botwa kany, pien eni-ni po pa Rwot Lacwec. Dok bene ambassador Olaro Tunu, Owiny Dolo, jo aryo-ni angeyogi mada, pe tye ki miti mo. Mapat ki kwanyo acwali ki i to paco me bino me dok i acwali ma nongo lawaka, acwali ma nongo rok lworo, acwali ma in ineno anena keken ci ingeyo ni man dong pe gin tuko, pe dok tye gin mo. Ambassador Olaro Turu pe mito cul mo ki boti, Owiny Dolo pe mito cul mo ki boti. Wan aryo-ni, wan aryo-ni, cul ma wan wamito ki botwu ene. Ni ka atwoyo motoka ka tye lang ma cito ki Macari, pe aneno ngat mo ma woto i teng yo ma tye i teng yo ka mato areny. Me cura maber adada me winyo ni kaka pa Aman oryem ywak adyang obedo piny i kacokke wa ni tic ming ming bibedo pe i kakawa. Nongo icura ko dong. Me winyo ni litino kato ki abil nino primary school First grade 20 nongo iculo o nongo iculo olaro otuno nongo iculo ko dong en rwom ma dong dit rwom ma dong dit ma an amito ki i Acholi aye ni Acholi owinyo doga Acholi owinyo dog olaro otuno Acholi owinyo dog litino gi ma tye ka lok ni wa aa ko ki to paco i to piny eni wakato lugwala odo i kwo kit ma yam dano lworo dano woro. Cwale be eno keken, cwale eno keken. Ni acwero dok ka lok ada. Ni ladit acwero ka a malo ka dok kit eni, ci iwinyo dano weng ling oko. Ka ladit acwero waco ni nye, wumot, ci latin cung oko. Ci wumot, ci latin cung pe winy, ci latin cung kun winyo. In itye ki kiniga ba? Mot, mot. Ka dong pe iwinyo, ci ladit acel dong owaco ni Uria, giwecce ni Uria, ikwo adwogi Uria. Ocwero ayom ki ngo? Ki yibe. Ojuk kwer cito ka marone ki ngo? Ki gar i tyene. Meno kit ma cwiny pwonyo kwede. Ka nene, ka nene, En ma wan ocito i pong two me aryo i tum mwaka-ni, pien pyem tye madit adada, ci ka wan olwongo dano alip acel ki miya abic, dano obino cok alip aryo. Ka ma wan owoto iye-ni, dano waco ni, Pong two aye dong namugongogi, pong two aye dong wi polo me Paimol. Mon tye ka pyem wun co winy i kabedo ma awinyo kabedo adek mon tye ka pyem ni gin iwoto ki tyengi gicito i pong twongo pien lok ki lok me tut adada lok madit adada. Me lokke ni ngo? Ni lok me pong twongo myero ogud cwinyi. Me lokke ni ngo? Me lokke ni jami mukene ma wan waneno ni myero kilok kitwa ni lweny i komgi pe tek. Mito mere pyem me cwiny. Myero wayette. Ka wayette ni pe timme i dog kakawa, pe timme i ganga, in bene pyem mogo ni pe timme i gangi, pe timme i doggolawu, pe timme i kakani, ci dong bene pe obitimme i Acholi. Gin ma wun wulwongowu iye ma wun wubino wupong calo kweyo-ni, lokke eno wun lulira, lokke eno, pe lokko mo mukene. Pe wawoto ki gin mo me miniwu. Kacokke-ni pe kacokke ma koni ka wan oa ci waco ni, 'Dong wekowa kuman, wekowa kuman dong peke iye. Pii pii mo peke iye. Wan okelo cam pong dero, cam eni watye ka pitowu kwede-ni. Walwongowu ni wuwiny bin ka camo lok. Ilwod ki i cwinyi. In latin ma pud itidi-ni, ilwod ki i cwinyi. Lutino matino me cukul ma nene kany-ni, Chief Justice mukene eno, Permanent Representative United Nations tye i kin jo ma nene woto-ni, ma leyo ka olaro kunu. Pe wajulogi, pe wamako lok me kwan ma pe watuko kwede atuka. Jwi amiyo labolle dano mo ki gangwa mwaka pyerabicel ki wiye. Nongo acwali pud acwali, en pur i poto ki i teng yo, ci tye latin acel myero weng cito lacen i gang kwan. Ci ladit dong owinyo nying lok ni late, en pe ngeyo late ni late obedo ngo, ento ongeyo ni ginne kit ma kio kwede i gang kwan mo kiwaco ni late. Ci ladit-ti tamo ni late te lokke ni in io con. Ci dong waco kede ki nye. In luwoti cito dok nino ducu lit, in icito lacen. Luwoti cito lit, in icito lacen. Pingo? Acwali ma kombeddi-ni neno latin lawote ma latin ominne, latin ma i doggolagi, latin ma gang gutemme kwede, a cito ka tudo wi yat laeme kato akata. Acwali ma kombeddi-ni en ma giwaco ni pi nyeko pi to cwiny. Nen latin paco mua ni cito i gang kwan kato pe bene itamo. Wan yam kare ma wacito i cinia ne kel dano pong gangwa kede. Litino acwali ka ocito woko ywayo luwote. Omera ma latigo lwoi en mubedo en master dong peke-ni okwano i Tororo College St. Peter. Kare mucito kunnu anga mugwoko latin jo lira okec lacere aye ogwoko latigo lwec kwene i Tororo St. Peter. I kare ma dong wod anere odong mukwongo ma gilwongo ni Onok dok ocito Tororo College anga mugwoko latigo lwec aye dok ogwoko. Acwali ma kombeddi-ni kulu pe timme. Pe timme. Acwali ma kombeddi dong lunyeko adada. Pe neno ni ka latin na lawote ocito malo, kono okwan dok daktar, lakwara mo ma onongo romo to woko, en aye obiyango ki i kalongo kany konyo kwan. Pe neno wiye o kunu. Wan obino dong waboliwu tal. Aneno dong ka cwiny donyo i cwinya. Wan obino, an awecciwu ni, wun dong wuwacca ka jo lyera dong pe romo nywalo Cibatum. Wun wuwacca, Cibatum dong en olaro tunu. Lubanga owaco ni, Kwany dano nako ki i to, dwokgi paco, wek ka to ma dong tye tong ma kili onekgi. Lubanga owaco ki omiro olaro tunu matidi, latigo yene tum, en ma tye ka lok i can, ni wudwok jo lira woko paco, pien ka ma wan tye iye-ni pe gangwa, wan myero waa wadok i gangwa. I gangwa kwo ca-ni mak ningning peke iye, kec atata peke iye, kwan aye dong twon twon gipyem mo adada. Mone ningning, col cwiny, mine ma konye peke. I paco wacayani me Acholi, paco ma megwa me jo lira. In dako ma lajok, in laco ma lajok. Pe bedo calo gunyoo-ni, kiromo mako lajok koko ma kit tyene ludok. I nge cabit acel, bino ka cungo, en ito bot lukwir. Ineno, acel ma kombeddi bene goli dano lukwir. Ito neno ni nongo to paco. Lajok ma ginongo obukke ki buru. Yam i acwali, kiwiri kurak oro abic, oro aye abic nongo pud weri, weri pingo? Mwaka abic. Cwer bino kiywe. Oro ni cakke, en were aye kiloro kwede ba. Pe iwot i kin dano. Man lujogi dong romo wot i kin dano. Dano ma temo neko luwote wot i kin dano. Acholi dong kombeddi ni lakwo mujwek ma yubbe waco jade timo bijinec ango? Onongo ciling ki kwene lakwo mujwek muonyo remo ka dano adada. Gi dong kiworo kombeddi ni pi ciling. In iworo pi ciling ma ciling man amino ni ciling obedo remo in iworo pire? In kite obedo nining? Wor ngat ma lok doge iye, ma lonyone tye i lok atir, ngat mulony ki lok atir aye myero iwor. Ngat mulony ki lok ada aye myero iwor. Ngat ma maro dano ma pe poko dano. Ngat ma bino wecci ni en rac ma pe lwor. Me aryo ka agikkine, ci labini me agikkine kikome. Lara ngom, neno awecone adwogo iye. Wamoko macalo kot man aloyo-ni me Uganda-ni kit man, lara ngom mogo weng ka olok ni ot kati ki ngo gini, kwena anga oto tye ka laro jamine ki jami mogo. Mere ducu ento tutwalle man awecciwu ni, tekke loko o i kot pa tongo kwa Kampala, kwa Kabale, kwa Kalongo, lara ngom ka larane tye i kaket kany, i agoko oding kany, nyo ka mo keken, lakin icwalo kot eni i Kalongo, nyo icwalo i Kitgum ka ma High Court tye iye, nyo icwalo pa tongo diki ka dong kiyabo High Court ma kiketo pa tongo-ni, langol kop myero odwok lok-ki kwene naka i paco ka ma ngom-mi tye iye. Tye ginongo ngat ma riyo tal, ngat ma tye ki ada, romo bedo padere, romo bedo lapwony mo ma yam opwonyo, romo bedo ngat mo keken ma i paco ma jone weng waco ni aa, Wun ba, ka wucan meya, ci en romo rino kare i kinwa. Wan wungeyo ni dano ma tim atir. Ci dong, wek jamine oti, jamine oti, ludito jo Lira, ludito Acholi, ludito me Uganda myero gubed ki ada, myero obed jo ma pe lwor. Myero obed ngat mo ma waco ma an aye awaco ki latin Aleo, nyo Aleo waco ki latinna ni in lagoba marac, omera yam pe opuro woko kany, kodi omera jik ka ca. Yat ma yam dano bedo iye i agwak, kodi omera ni kitongo, ka wek icito ka kany kubic piny ci ginongo okome tye ki piny itenge, ka ipyem kelo kwer. Nongo latinne kikome latinna, an dok peke winyo. Ci latinne tye ki lim, woto kelo toka, kit ma wan woto kelo toka-ni, tye ki lim, bolo ciling dong kany, bolo ciling kany, jo mukene dong lwor. Ci aleyo iye awa ni, Pe amito, imito kelo to i komi pingo? Tekke ludito nongo tye i Acholi, tekke ludito nongo tye botwu wun jo Lira, lara ngom rwenyo woko, rwenyo calo calo libira mukane i kin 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 lum me yen okwer. Ento ka ludito dong pe ki ada, kit an angeyo ludito Acholi mapol, Gidito ento pe guteggi. Ludito madito ma pe oteggi pol i acwele adada. Mukene giwilo ki kongo keken. Ludito acwele yam en in ma iwilo en ler angweco kwede, iwilo en matrec buto iye-ni, en aye dong deg mada ni pe ikel koko pa dano i komi ki lok goba. En aye daa i wi, bino daa i wi. Ka pe iwinyo nyo icito i kin dano, iwaco ni, 'Lawor, an alwongi, nyo abino i gangi, akweri lokki, wek pe akweri ma dano winyo. Tekke ludito nongo tye botwu wun jo lira, bino mo ma cito i kot peke, pien bino tung ki paco kany. Ento wek oti, wadok i ada, wubed jo madongo, wubed jo ma lwor, myero wubed jo ma lworo arir. Arir gin mo madit adada. Ka enoni pe, ci dong pe angeyo, an myero aweko tic, nyo dong atyeko ma ka mega ni adwoko pido wa gang botwu. Ka wutiyo kwede maber, en dong bedo kit eno nakanaka, Yecu dwogo lok ma dong ngat ma dong okwero winyo lokwu, en cito ka ca, ci ludito jo lyere waco ni, Wan wakwero jali lok kwer. Gin loko gweng ludito apar ma nongo lokgi pe okato. Cito dong i kor twok pa tongo twok alongo bene aa. Ci lango kop. Latin lamera man okeya en amaro bene mada. Ka icito gang inongo bati en bene ogella. Ento en tye ka kelo to i kom wek akwero gin en waco ni pe lok ada. Ngat mo tye ka bwolo en. Meno nongo neno ma in igedo ot bati ye cito cung i dye dano. Meno ice iwaco ni ludito tye i Acholi. Winyo man? Ci owaco ni ludito tye i Acholi, Acholi tye ka dok i Acholi ma yam wan waneno. Ento ka pud ni twal, kin dano twero bedo mupokke, kin dano twero bedo mubedo nining? Me agikkine, meno aweco kany, wapuro coya, wapuro sunflower, wapuro pama, wapuro nyim, ni en aye gicato me nongo ciling. Eni pe adwoko koko i wiwu pien balwu pe i man. Bong twongo moko to bene waco ni myero wawecciwu ma lokwu bidwogo botwu i mwaka manyen ma waguro lutela ma migwo ki dictrict wa piny wa i LC1. Kodi ma yam munu okwero ni pe gikel kany ento dongo kany loyo ka ma tye iye-ni omyero dong kikel kany. Jo me agirikaca opwony dano kit ma myero gitim kwede. Tye kakar mo i lyeto lapono, lyeto ma malo. Tye kakar mo ma labolo pe dongo iye. Tye ki i lyeta kany, labolo en ma labolo nyo lek ma cal ki labolo. Tye tye ka mo ma labolo owacca ngat tye mo ma winyo lok kudo peke. Teke ka ma labolo dongo iye mwany ma kilwongo ni kawa nyo kilwongo ni kofi dongo iye adada. Ladit mo yam i gangwa i Opielo, David kwaro pa gin, kwaro pa jal i koma kec, koma kec, koma kec, koma kec Michael pa Okel Mark. Opito kofi gange i Opielo gangwa ka cani, dek jange kit arene ki ngom kwede. Wan pe wangeyo ticce. En gire kwono ci odo ci mato. Nongo jami ma ciling tye iye. Labolo, wan pe wacamo labolo. Ento ciling tye i kom labolo. Ka wakelo cash crop ma kite eno-ni, namba acel, dano pud gipuro pama. Angeyo, luloka bene okwero puro pama, yam gipuro pama loyo wa. Gukwero pien pama ciling pe. Nyim dong wapuro me cam, ki puro mono, ci ineno lim dwogo ki cing dano, yam dwogo ki cing dano, jo mukene macako bedo acwele macon kit ma yam mono ogangwa tye matek. Me agikkine, Honorable Amos, apwoyo lok ma en ripot ma imiyo lok me Kotido. In ingeyo, wun wungeyo gin an atimo kany i kom kor mojong. Kor mojong mito gi. To bene kor mojong mito, apwoyo ni wun weng wucito kunnu. DC tye, wot kom abic tye. Kor mojong, ka wun pe lugi, pe wutwero kor mojong. Namba aryo, mukene dong pe aromo cibo i dano. Cabit mukato wan pud lok wan i president wacito bote ki kun maber en aye okelo lok an onongo pe akelo wan ocito ka loko lok mukene ci owaco ni an angeyo ni lyec tye ka yelo dano i kabedo ma aa ki kany cito naka naka orom lyec pe jubi lee ma i kingi ci owaco ni i kit jami gin ma weko lee ni bino kany loka pii kiyub pii kunnu wek bino ka lee kany dong naka jo man me Wildlife Authority in dok iwaco ni lee gubin kany kunu pien gin pe bino pi lum pak ka cani romo lee eni liweng ento pii aye pe meno oa ki i doga an bene pe apenyo ento lok ka kom lok ka kor mujong alimo wun lutera me acel lukku gubed acel bene wurweny ka acel kare mukene gin ma loyowa aye ni Romo bedo ni won kom abic meno kingeyo ni en aye tye ka lweny myero elweny kene. Onongo MP Amos mito ni en ecit Kotido pi ni en ecit lweny kene. Eno ni kadi lweny me lweny ma dano pe ngeyo ni elweny, Lubanga tye ka nenone, gumme bene tye ma Lubanga yelo i kome. Ento kel kwot pa cik. Ka kor mujok wene ni, Pien angeyo tam lok ngo tye i Karamoja, tye i Kotido district. Kuman ko, lok peke. Ka gin waco ni mony oa ki kunnu, ka onongo an ma angeyo gamo lok anywar, awaco ni, Oo, lok ber mada. Kicak puro gudo me boda ma ka pim cito naka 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 oromo. Ci owaco ni, Wun dong wubed ki tamwu-ni, ento lumwa wun pe wukato iye. Wun dong wukwayo dyang gamwu ka cam, pien gin aye nongo cam. Bedo calo lara i kin Uganda ki Kenya lok kom Migingo, got mo me Migingo Rock. Jo Uganda ni tye i lobowa, Kenya ni tye i lobogi. Lacen kinongo kipimo kinongo ni got eno-ni tye i Kenya pe tye i Uganda. Kenya dong ocamo karama ci Uganda waco ni okay ka gin wun wumito ni got-ti ba dok wutwero. Ento got tye kakany eni Miyo kakanya moro kare mito ma romo miya acel ki pyerabic noni tye i boda me Uganda. Ci jo Uganda wa ni ok, wan dong waye pien pii madit-ti tye i Uganda kanya Kenya kit omako rec iye ni tye ki nge kanya boda tye iye ni kakanya gin tye ka lweny pire ni got mere keken. Uganda owaco ni Man dok pe. Wan dong wawec ni wun dong bene wumak rec gire ento pe gotwu ni pe wukato i piwa me Uganda. Ci kinongo ni piny remo dano oko nyaka lutitowa ni wuwek wulok ni Uganda tye kwene. Jo ma kany yam obedo jo Uganda bene pe gumako rec i pii Kenya, jo Kenya pe gumako rec i pii Uganda. Wuwek lok atata eni. Ka kor mudong owaco ni wun wua ki dong ngo gin aye gibedo iye, ka lubalo onongo ber adada. Boda kingeyo kipur gudo iye ci dong kirye monywa ki kany ma dong gugudo ki tungi wek gin kor ma dong kadi bino kadi mito bino ka tic lakono guduko i komi kadi in ibino nongo i dog kec omiti guduko i komi ci dong lok oloyo anga? Lok oloyo lacakone ci kigamogi bene ki dong me agikki nongo enoni wun bene wulwong kacokke pa Agago District, Kitgum District, wulwonggi bene iye, wuketi ki resolution ni, wulwong jo gubino bene, ci wuketi, gin dong gubin kany. Kacokke dong obedo tyen lakono kany, pe wucwal ka mabor, wek dano gubin ka winyo kacokwu-ni. Ci wuwac ni, Wan wumoko kit tyen-ni, pien co pe kwede. Wan ne wacoyo acola okeco ma dano odok gang. Ka gin owaco ni gilwenyo ki wic, wun pe wulweny ki wic. Ento to kula kel kwot. Wuwinyo man? An apwoyo tutwal wun jo lira, apwoyo winyo lok. Wawingowu ki banya, wayete wunu cowa, wayete wu ka ma watye iye-ni, omera obed watye ka marac. Dano cayowa mada. Dano cayo Amos Okot. A lok i parliament kune ka kato woko kicibo toke ni jal eni loko kany kwan pe gang gitye kelo lok kany jal eni gang ki lukic wutye winyo man ka diko biyero Amos Okot mukene mwaka mo ni mukene mito kere ko ka kin ka peya ongamo doge kek wene an kwene an acol wene aa joni pe tuk kec-ci tye winyo man wai gin ma wan wamito en eno odong ki rwot lacwec. Odong cingu maber, pe odong nyeko nyeko. Ladit, ladit walego ni nongo imak cal loko me cung kany.